Ucok, jalannya lucu kalau jalan begitu jadi kayak koinan jatuh. Bang Ucok, Bang Ucok. Ucok, Ucok Kayak hebat. penguin, kayak penguin. Paling lucu bener. Us, lihat Us. Curang, masa adek gue buat perempuan? Biar kompak. Oke, lo mesti mainin ini barang selama 120 detik ya. Iya. Oke, kita mulai 120 detik mulai dari sekarang. Eh, belum. Gua baru mangapin gini ya udah mulai. Mulai 120 detik mulai dari sekarang. Us, jangan ketinggian, mukanya kelihatan. Oh iya. Sian. Mak kesian, Iya, pasien iya. Lihat mukanya. angle kamera Makanya lain dong. kali lo kalau datang kemana-mana bawa batako. Biar enak. Buat ganjel, buat level. Ayo. Mulai dari sekarang. Eh penonton. Nih, ini namanya Gucci. Ini Gucci bukan sembarang Gucci. Ya. Norak lu kendi. Lu lihat dulu dong pakai mata Ya, nih. lu. Lihat bang, ini apaan bang? Kendi. Nah, ini bedanya. Sekarang gua tanya lu laki apa perempuan? Muka lu kayak jablay Manggarai lu. Ayo mulai. Mulai. Abang, bang, abang lucu. Abang di kompor lucu. Kumisnya rapi kayak pagar kabupaten. Balas P, balas P. Nah, iya, balik lagi. Kalau Sup keok. mendingan kalau apaan sih? Nggak perlu ketawa. Mendingan kalau kumis gue kayak pagar kabupaten. Nah, kalau saya Rambut, bang, ini rambut lu. kenapa? Lu tau nggak yang di Bali yang pakein rantai? Nih. Deh, ayo buruan lu ngelawak. Kendi tuh, kendi. Iya. Ame misanan lu lupa lu. Kendi. Kendi tuh, kendi. Ini kendi bukan sembarang. Aduh, jadi batuk tuh. Nggak ini apa-apa. kendi bukan sembarang kendi. Cakep. Kalau ini kendi parli gosok, set. Keluar parli. Waduh, ada Sule. Ya. Lu kata gua iblis apa? Hah? Salah ya? Lu berani sama Oh, orang salah, ganteng? salah, salah. Maaf, Salah, maaf, salah. maaf. Salah. Hah? Ini prosedur, prosedur. Emang gua adanya jin apa? Wah, gua gibas lu. Kurang aja. Aduh. Nggak boleh. Iya. Ajar dia, Pi. Jangan main-main. Iya. Dia suruh masuk lagi sono. Jangan main-main lo. Aduh. Jangan juga sembarangan. Aduh. Lagi macam-macam di sini. Lagi TPI kayak nggak ada kerjaan aja. Orang mah kompor yang manis, yang ganteng. Aduh, model capung rawa. 3, 2, 1, habis. Eh, lu mau diginiin, ini anak, lu mau diginiin jangan, lu mau balap lari. Lu mau diginiin, Atlet bang. lu mau diginiin diem aja ngapa lu jongkok. Lu jongkok gak kelihatan. Tonyok aja, Pi, tonyok. Ah, susah banget dibilangin lu kancing jas. Ya. Susah banget dibilangin lu. Kalau mau diginiin jangan jongkok. Jangan jongkok. Lu mau maraton. Atlet bang, atlet. Atlet apa lu? Dia tuh bang memang bukan mau maraton. Bukan. Besok gua Emang kalau kebelet lu ya? Yo, itu jangan kasih tau memalukan diri saya. Wih. Kalau gua mau Di nelpon, mana harga diri saya? Wah, lu ada harga dirinya? Di mana? lu kalau malu jangan pakai begini tangan lu nggak cukup. Lebaran muka bang. Makanya. Iya, Di muka. mana muka saya? Lu tangan lu. Sekarang Wow. Enggak nih sekarang gua mau tanya tangan lu dingin kisut tapi kisut tua nih. Ini properti bang. Bang, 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 bang. Bang, salah, salah. Yang lucu kan kendinya, Bang. Jadi yang ininya sebetulnya yang lawak Yaudah, tadi. gua pulang dah. Ya. Ya jangan pulang, jangan pulang. Ayo Marah. bos. Iya. Ih, Mumin deh. Mantan Coba bang lo. Opi. Waduh abang Ade. Oke, tepuk tangan. Iya. Taruh lo, jangan main musik-musik aja lo. Coba kita lihat perolehan Sebentar, dari sebentar. Farli. Ini dulu, Neng. Apakah apa? Gue tadi Ah, perasaan. gila lo. Aduh gue jadi nggak enak. Us, Aduh gue nggak enak kan. Us, us, ini us, us. Hah? Lu Gua sini dulu bingung ya, lu deh. sini. Iya. Masa Kiki Amalia ada dua di sini satu di dalam satu? Iya. Wah, Kiki yang mana yang asli, Tuh, yang mana? yang mana Kiki yang mana nih? Gua tahu cara asli apa palsunya. Caranya gimana? Kita lihat plastiknya yuk. Jangan dong disegel dong. Iya, gimana iya. lucu nggak? Oke, kalau gitu Iya, kita langsung kita aja lihat. lihat. Fadli. Perolehan sementara dari Fadli. Penilaian Tepuk dari tangan Fadli, dulu. kita lihat. Iya. Wah. Op. Iya. Apakah nilainya cukup setinggi Farli ataukah akan melebihi Farli? Kita lihat. Apakah masuk ke titik aman? Iya Farli. Eh. Iya dia loh. Eh. Jangan loncat-loncat, pala lu puyeng ntar. Ntar lo Berarti Fadli lucu. Mentok. Lu belagu nih. Oh, berarti kalau mentok honornya double. Waduh, sombongnya. Pede Honor banget lu. double. Lu pengen Padahal hadiah? lu kagak Oh, hadiah bang. Hadiah cashnya nih. Asik. Ada ntar nih, kita bagikan. Gerombolan si berat. Ini hadiah buat lo. Ucok, jalannya lucu kalau jalan begitu jadi kayak koinan jatuh. Bang Ucok, Bang Ucok. Ucok, Ucok Kayak hebat. penguin, kayak penguin. Paling lucu bener loh, paling lucu Ucok. Tadi jalan begitu kayak koinan jatuh. Cakep loh, jalan. Kok ini? Jalan, iya. Iya. Cakep. Iya. Iya. Eh, Pi. Opi. Bukan kayak koinan jatuh. Apa? Penguin lagi ngelahirin. Eh, silakan Om, silakan Om. Oh iya. Oke. Eh, Bang Ucok. Bensin ada, Bang? Wah. Wah. Lain dong, orang kecil terlanjur kaya. Iya. Wah. Nyobok. Bang. Bapak ngapain di situ? Pantesan aja Curang, lucu iya ya. pantesan lucu curang nih anak sama bapak tuh. Coba Tuan Takur ada di sini, pasti aku juga dimenangin sama Tuan Takur. Anak sama bapak di sini. Curang. Mbak, mie ayam 2, Mbak. Ya. Eh, udah. Oh, udah. Udah. Jangan ngagetin dong, Bang. Gila Sekarang walaupun kamu nggak sogok, saya tadi udah niat dari belakang. Kartu kredit banyak, Bang. Iya makanya. Kagak pantas. Wah, gila lah 7,5, 25 tahu. Oke, menang. Harley. Harley. Dan kita perlakukan dia seperti anak raja. Ah, nggak sah nih. Masa masih pendekan dia daripada gue nggak sah nih. Yang tinggi dong. Oh malah pendek-pendekan. Jangan pendek-pendek kan lo. Apa lu? Iya deh. Ya ampun, ampun. Merasa Ya, udah tinggi oh, apa? Tidak. Merasa udah tinggi Tidak, apa? ampun, Bang. Ampun, Bang. Ada bensin gak nih kita bakarin? Oke. Oke. Sekarang dia orangnya lucu. Lucu. Ya, lagi lucu-lucunya nih. Iya. Ya, usia juga masih belum cukup. Ya. Ya. Sekarang angkat, perlakukan dia seperti anaknya raja. Us, lihat Us. Curang, masa adek gue buat perempuan? Biar kompak. Oke, lo mesti mainin ini barang selama 120 detik ya. Iya. Oke, kita mulai 120 detik mulai dari sekarang. Eh, belum. Gua baru mangapin gini ya udah bunyi. Mulai 120 detik mulai dari sekarang. Us, jangan ketinggian, mukanya kelihatan. Oh iya. Sian. Mau kesian. Iya, Pasien iya. Lihat mukanya. angle kamera Makanya lain dong. kali lu kalau datang kemana-mana bawa batako. Biar enak. Buat ganjel, buat level. Ayo. Mulai dari sekarang. Eh penonton. Nih, ini namanya Gucci. Ini Gucci bukan sembarang Gucci. Ya. Norak lo kendi. Lo lihat dulu dong pakai mata nih. lo. Lihat Bang, ini apaan Bang? Kendi. Nah, ini bedanya. Sekarang gua tanya lo laki apa perempuan? Muka lu kayak Jablay Manggarai lo. Ayo mulai. Wah, Mulai. Abang, bang, abang lucu. Abang di kompor lucu. Kumisnya rapi kayak pagar kabupaten.